Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wahu en kihso Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: keieu, sawas sang Pacific Corporation Broadcasting Limited oh FSM Telecommunication Corporation ong Pohnpei Public Broadcasting Corporation. Keriau, spelling bee 2021. Kesiluh, dok en silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19, oh kapahieu, sapwellimatail iren mesenlahng en wehin Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei, ni Pepweri 25, pahr 2021, sapwellimatail radio en Pohnpei V6AH patohwan alehdier donation de sawas ehu sang FSM Telecommunication Corporation oh Pacific Corporation Broadcasting Limited me patoh nan wehin New Zealand. Sang ni utuht oh sawaspene en doadoahk nanpwungen FSM Telecommunication Corporation oh Pacific Corporation Broadcasting Limited, iei me kahrehda palien FSM Telecommunication Corporation ah patohwan kasapwil donation de sawas pwukat ong sapwellimatail radio en Pohnpei V6AH. Dipwisou kan me wia donation de mehn sawas iei laptop set, lighting kit, field production kits. Dipwisou pwukat koaros wia dipwisoun doadoahk kei pwehn iang sewese apwalih palien video nan sapwellimatail radio en Pohnpei. Pwehn pil patohwan patehng donation de sawas wet, palien Pacific Broadcast Corporation Limited pil patohwan wia ehu training ong dipwisou pwukat ong palien V6AH radio pil patohwan iang towehda. Pwehn iang patohwan patehng donation de sawas wet, palien Pacific Broadcasting Corporation Limited pil patohwan wia ehu training ong dipwisou pwukat oh palien V6AH radio pil patohwan iang towehda. Training wet patohwan reireiki wihk siluh. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet iei pweidahn spelling bee 2021. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdier ehu rohng me kasalehda me palien Talent Search Program me patoh pahn apwal kaweid en College en Micronesia, FSM, patohwan apwalih ehu program nan wehin Pohnpei, iei program en spelling bee ni Mahs 3, 2021, nan chamber en Legislature, de nan wasahn mihting en pwihn en kou kosonned en wehin Pohnpei, me patoh Peilapalap, Kolonia, wehin Pohnpei. Program en spelling bee wet patohwan tepda kuloak 10 ni menseng. Nin duwen dahme sansal me program en spelling bee wet kin patohwan wiawi nan pahr koaros oh kin wiawi nanpwungen elementary school kan en wehin Pohnpei, public oh private school kan. Nan pahr wet irail seri siliakan limmen me towehda program wet, oh irail seri pwukat patohsang elementary school kan en Pohnpei me iei Elementary School en Omine, Kolonia, Nett, Awak, Saladak, Likop, Sapwalap, Nahnpei Memorial School de NMS, oh sukuhl en PCS. Nanpwungen irail seri siliakan limmen wet me towehda program en spelling bee, irail me silimen me patohwan pweida, oh irail seri pwukat iei keieu, Jasmine Ringland sang sukuhl en PCS, keriau, Mokaya Ann Lawrence Sardes sang sukuhl en Omine, oh kesiluh iei Veronica Wardok, sang sukuhl en Omine. Oh kesiluhwen sapwellimatail rongen rahnwet iei doken silasil en wini en kepinsaled de soumwahu COVID-19. Rong pil sangete Kolonia, wehin Pohnpei. Pohnpei State COVID-19 Task Force men patohwan sakarokihwei wehi pokon me sangehr rahnwet patohla irail aramas me kakehr iang ketiki de patohwan doken silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19 sangehr sounpar 18 patohda oh pil patohwan sansal me irail lih liseian oh lih me kin kadihdi sohte kak iang ketiki de patohwan ale doken wini wet. Doken silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19 patopatohda ni Public Health, palipalien imwen wini en wehin Pohnpei. Palien Public Health kin patohwan ritida kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 ni soutik sang Niehd lel Nialem. Koaros me men iang ketiki de patohwan doken silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19 wet pahn anahne audehda doaropwe mwohn doke pahn patohda. Doken silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19 wet kin wiawi ong ni peh oh pahn patohda pak riau nan erein rahn 28 nanpwungo. Sang ni kaweid en palien US Centers for Disease Control, winien silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19 wet sohte keper oh apwalipen perehro patopato ni percent 94.1. Nin duwen dahme sansal nan report me kin patohda sang palien Moderna Vaccine Administration en Pohnpei State kasalehda me leledo ni Mahs 4 en 2021, irail aramas en Pohnpei kan me ketikier de patohwanehr doken silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19, keieun dok irail aramas 5,709, me patopato ni percent 15.65, oh irail me kanekelahr arail tungoal dok keriau irail aramas 2,072, me patopato ni percent 8.34. Wini me wehin Pohnpei sapwellimaniki ansou wet patopato ni wini 1,400. Kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei iren mesenleng en wehin Pohnpei. Uh loal pahn mihmi ni piht 4.1 kuloak 6 minit 47 nimenseng. Uh ngalangal pahn mihmi ni piht 2.1 kuloak 1 minit 1 daulih mwurin souwas, oh ehu uh loal pahn mihmi ni piht 3.0 kuloak 6 minit 15 ni soutik. Rahnwet ahng pahn mihmi nanpwungen Penmese oh Paliapeng ni knot 10 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 7 lel 9, pahn depwekin iangahki keteu oh pahn kak mie ngilen nansapwe. Nin soutik lel nin soutik en rahn kaunop pahn mihmi nanpwungen Palimese oh Paliapeng ni knot 15 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 7 lel 9, pahn depwekin iangahki keteu oh pil kak mie ngilen nansapwe. Rahn kaunop lel rahn sarawi ahng pahn mihmi Palimese ni knot 15 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 6 lel 8, pahn depwekin kak mie mwarmwarahken keteu. Wen lomwlomwuren aio mihmi ni degree 87, wen lomwlomwuren rahnwet mihmi ni degree 80. Wen sosohngen keteu me mweredi nan irairen awa 24 mihmi ni inches 1.41, oh wen sosohngen keteu me mweredi nan sounpwong wet mihmi ni inches 2.50. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 39 nin soutik, oh pahn pwurehng salong ketipin kuloak 6 minit 38 nimenseng en lakapw. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.